Тыва чаштарывысты канчап Тывага өөредип алыр бис деп ындыг айтырыглыг төгерик шерээниң ажылын эгелээр-дир бис. Дыл чоннуң тускайлаң, өскелерден онзагай болурунуң эң кол демдээ деп болур. Тыва чон үе-дүптен бээр байлак культуралыг, онзагай төөгүлүг, чечен-мерген дылдыг чораан. Үр үеде тыва дылывыс тускай бижимели чок-даа турган болза, чечен-мергенин салбайн, аас чугаа таварыштыр салгалдан салгалче бүдүн-бүрүн дамчып келгени кайгамчык. Ындыг турбуже, амгы үеде бичии чаштар төрээн тыва дылын уттуп, хөй кезиинде орус дылга чугаалажып турар апарганы дүвүрээзинни оттуруп турар. Шерээниң кол сорулгазы болза, бо үеде бистиң бичии чаштарывыс колдуу орустап турар апарган, оларның аразында дыка хөй тывалаар чаштар база бар. Бо хүн болза бээр төгерик шерээниң ажылынче тывалап чугаалап турар ажы-төлдүг ада-иелерни колдуу чалаан бис, ооң соонда улгады берген бистиң хүндүткелдиг хоочуннарывысты, черле боттарының арга-дуржулгазын бистиң-биле үлежир кылдыр. Ам кол сорулгазы болза, харын шынап-ла бо үеде ол тывалавайн турар чаштарны канчап тывалап турар кылдыр өөредип аар бис деп ындыг айтырыгга харыыны дилеп, ону чугаалажыр деп турар бис. Эрге-чагырганың бүгү деңнелдеринде болгаш ниитилелде тыва дылдың хөй-ниити ажыглалын көвүдедиринче угланган тыва-орус, орус-тыва билингвизмни хөгжүдери чидиг болгаш чугула айтырыгларның бирээзи. Мээң болза бодум база 4 харга чедип турар оглум бар. Кара чажындан тура бистер ам ада-иези ооң-биле тывалажып турган бис. Ам бо үеде ол садик кире берген, ам-даа тывалавышаан хевээр. Ынчалза-даа харын эскерип турарывыска, өске бичии чаштар-биле ойнап тургаш, орустажып тура боор. Ам ол дээрге харын-даа багай эвес, ынчалза-даа черле ам садик кире бергеш, кончаан орустай бербес ирги бе деп ындыг база бичии коргуушкун черле бар. Ам ол коргуушкунну база харын барымдаалыг бе, барымдаа чок бе деп чүвени база көөр, чүге дизе ол хире 4 хар чедир тывалап турар кижи ооң соонда харын 5-6 харлыында садиктеп чоруп тургаштың, ынчан орустай бербес ирги бе деп база харын бодап тур бис. Ынчалза-даа бо хүн маңаа бээр чалап алган харын аныяк ада-иелерден база айтырып, оларның ажы-төлү ам школа-даа кире берген болуп болур, харын канчаар олчаан оларны тываладып өөредип алганын айтырар деп турар бис. Кол-ла чүүл болза, бо канчап бистиң ажы-төлүвүс орустап турарыл дээрге, харын колдуу интернетте видеолар көрүп, оон орус дылды өөренип ап турар боор. Ынчангаш орус дылды ам бичии чаштар ындыг ойнаар азы чаш улустуң дылы деп база ынчаар көрүп турар хевирлиг чорду. Чүге дизе бистер-биле ада-иези-биле тывалажып тургаш, бичии чаштарга дужуп кээштиң, олар-ла орустаар азы ойнаар орус дыл деп ынчаар билип турар чорду. Ынчангаштың харын мээң сорулгам болза интернетке тыва дылды көвүдедир, интернетте шупту бар видеоларны тыва дылга көрүп болур кылдыр харын ынчаар кылырын чедип аар ындыг сорулгалыг бис. Бо айтырыгда ада-иезиниң, өг-бүлезиниң чоок кижилериниң харыысалгазын база уттуп болбас. Тыва дылым дээш сагыш човап турар кижи мен. Бажыңымга оглум-биле чүгле тыва дылда чугаалажыр мен. Хүнүң-не 2-3 шак ишти, бир 2-3 шак ишти чүгле тыва дылга өөренип турар бис, кызып тургаштың. Канчаан өөренип алган бис дээрге, оглум төрүттүнүп кээрге, мен кандыг дылга чугаалажырын билбес турган мен. 4 харлыында чугаазы тывалап үнүп кээн. Тывалап үнүп кээр орта англи дылга өөредип эгелээн мен. Оон шуут англи дылга чугааланып эгелээрге, 6 харлыында бир чыл ишти англи дылды өөредипкештиң, ютубка хөй видеолар көргүзүп, ынчап чоруп тургаштың, 6 харлыында тыва дылга чугаалажып эгелээн мен. 7 харлапкан, школа кирер апарган, мен корткан мен, чүге дизе көңгүс орустап билбес турган бис. Оон садиктен орустап үнүп кээрге, мен шуут чардыктырып, бир база тыва дылга, бир база англи дылга чугаалажыр турган мен. Ынчангаштың шуут орус дылга вообще адаары дыка багай турган. Школага бир класска үжүглел номун тудуп алгаштың, шуут тыва дылды эки билбес деп билип каапкаштың, англи дылды уттупкаштың, ам тывалап өөредип эгелээн бис. Шуут чайын хостуг үевисте арыг агаарга, дөгээ-даа ынча үнүп тургаш, шүлүктер өөренип эгелээн бис. Оон шуут дөрт одуруглуг шүлүктү 2 шак ишти өөренип турган бис. Шуут сактып албас болган аан. Оон ам бир чыл эрткен, ам шуут маалыг, чаңгыс кежээ орупкаш, харын 2 хонук ишти шору чүгээр кылдыр өөренип аар апардывыс. Ава кижи бир талазында тыва дылын чиде бээринден коргар боор аан. Шуут чиде берген, бо делегейде тыва дылга чугаа чок деп бодаптарга, ындыг чүрээ шиштай бээр бе, ындыг корга бээр бе, бир талазында тыва дылынга дыка ынак боор аан. Мен оглум-биле чүгле тыва дылга чугаалажыр мен. 4 харлыг тургаш, английский өөренип алдым. Ооң соонда 7 харлыг Мен орустап өөренип алдым Москвага тургаш, оон 8 харлаарымга тывалап өөренип алган мен. Чаа, мен Эрес-Бей номчуп тур мен. Ол дыка чараш шүлүктер бар. Дөрткү бедик эгелеп номчуп тур мен. Королёва деп, ана дыка солун ном-дур. Төгерик ширээ ажык хевирге болуп эрткен. Авалар, ачалар, эртемденнер база хемчегниң өске-даа киржикчилери боттарының санал-оналдарын чугаалаар, бодалдары-биле үлежип, дыл кадагалаалының темазынга чугаалашкан. Ада-иелерден хамааржыр болуп турар. Чүге дээрге ада-иелер уруглары-биле 24 шак эвес-даа болза, 24 шактың хөй кезиинде ада-иелер туруп турар. Ынчангаштың база катап чугаалаксап турар чүвем, бистер үлегерлиг өг-бүлелерни шаңнап-мактап турар бис эле өг-бүле хүнүнде. А уругларын шуптузун тыва дылга чараш кылдыр өөредип алган ада-иелерни, уругларын, уйнуктарын тыва дылга өөредип алган кырган-аваларны, кырган-ачаларны чүге шаңнап болбас чүве? Ону чедип алган болзувусса, көрүңер даан. Амгы чурагайлыг технологиялар дамчыштыр тыва дылды интернет четкизинге сайзырадыры үениң негелдези апарган. Аныяк өскенге дылын шиңгээдип алырынга таарымчалыг байдалдарны тургузары чугула. Айыраа Сат, Буян Оюн, Мирана Эргит, телеканал «Тыва 24».